Hola chicos, ¿qué tal? Vamos a realizar lo siguiente. La dinámica de ahora es imitando sonidos, ¿sí? Estos son sonidos, se les conoce como onomatopéyicos, ¿sí? ¿Qué significa? Vamos a imitar el sonido de muchos animales, ¿sí? Y a continuación, tú también lo vas a hacer en tu casita. Allí, con la ayuda y también invitar a la familia para que te pueda acompañar. Sí, yo sé que tú sabes hacer muchos sonidos de muchos animales y varios de estos animales vamos a verlos en este video. ¿Qué sonido hace el lobo? El lobo hace ¡au! ¡Au! ¿Qué sonido hace el león? El león hace ¿qué sonido hace la mosca? La mosca hace ¿qué sonido hace la serpiente? La serpiente hace ¿qué sonido hace el gallo? El gallo hace kikiriki, kikiriki. ¿Qué sonido hace la gallina? La gallina hace cocorocó, cocorocó. ¿Qué sonido hace la vaca? La vaca hace mu, mu. ¿Qué sonido hace la oveja? La oveja hace ve, ve. ¿Qué sonido hace el pollito? El pollito hace pío, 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 pío. ¿Qué sonido hace el pato? El pato hace cuac, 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 cuac. ¿Qué sonido hace el perro? El perro hace wow, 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 wow. ¿Qué sonido hace el gato? El gato hace miau, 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 miau.